Tamanday ya investiga el opisyal enkargado del Zamboanga City Police Office, Police Superintendent Luisito Magnaye, acerca el seguiditos mga report del mga missing persons este mga tiempo, que mayoría mga mujer joven, edad de 16 para 23 el ta perde este mga tiempo. Del marzo 2, ya reporta con el autoridad que ta este perdido, este 16 año edad mujer, si Justin Crishalim. Y junto con él aquel día ya perde también. Amo este si Almeriza Mukadam, 18 el edad. Base na report del mga mayores del mga jovencita, que chen asigun ken kanila ya reporta, que con el dos mga persona, ya puede culumbra al na probinsya del Dipolog. Iya confirma también el mismo autoridad con este report. May natanggap nga tayong report niya na nireport sa ating police station na sa Santa Maria Police Station na inireport na meron ng missing person. Nung ano pa to, March 3. Tapos sa kahapon naman na tumawag din ang ating City Hall na nagpapa-assist. Dahil yun doon yata yung mga magulang na sinasabi na yung mga bata eh may nagsasabi nasa parte Dipolog. Ya queda concierne de la autoridad este tiempo. El hindi kanila ta reporta insigidas el mga insidente, como del mga missing persons. Siendo mayoría de estos ta prefería lang anda ng mga media outfits como na TV11 para pidi apela na telebisyon y radyo. El di ila buscada con el di ila mga perdido familia. Yari itira si Magnaye, que debe también con este reporta na autoridad para pwede sila ayuda. Del ayer lang untata también el yaligan na estasyon del TV11. Kita busca con el su graduating estudyante si Florence Sanchez, 21 el edad, y ayer tarde, ya encontra ya con él ali parte na Santa Maria. No hay también asigun cosa pasa malo con el jovencita. No hay asigun na experiencia de la ciudad el tiene mga insidente de human trafficking. Kita abdukta anay con el di ila mga biktima. Siendo el mga insidente del human trafficking na syudad, tiene asigun mga consent del mga biktima. Kita pidi kanila lieba kanila na otro nasyon. Wala pa akong pagkakalam na nagkaroon tayo ng abduction para sa human trafficking. Usually kasi mga trafficking victim eh mga ano yan, mga sabihin nating with consent ng ano. Dapat ng ano yan, pag ang mga bata hindi umuwi sa kanilang bahay, lalo na pag umabot na ng 24 oras, dapat mag-report sa ating kapulisan. Hasta este mga tiempo, tali pa siyempre el mga mayores de estos mga jovencita ta busca kanila, itapi di también ayuda del di aton mga vivientes. Base na informasyon, ya pwede sa el news team, ya pwede asigun man kontak con el uno kanila, pero taabla el mga biktima, kaya no sabi sila onde kanila lugar ya leba, pero tiene algún persona el aura ta agar kanila, ISL ta verifika pa aura el autoridad. Albert Luna, Dateline, Zamboanga.